mainisin, et elu on võitlus. Aga nüüd küsimus sellest, millistel eeldustel on võimalik võita? See on nüüd see küsimus, kuhu me tegelikult välja jõuame. Vaata, kui sõna eestlane, see on ka üks kahtlane sõna. Enamik saab aru niimoodi, eestlane on see eest ära mineja. mitte ees mineja. Aga ma sain nii aru, et ökokogukonnad on rajamisel just nimelt eest minemiseks. Ja nüüd tekibki küsimus sellest, kas saab ees minna olles kellegi vastu ja millegi vastu pelgalt või peamiselt sellega, et millegi eest, luues millegi eest, võideldes millegi eest, saavutada midagi. Põhimõtteliselt kaks teed. Nii kui hakkad sa võitlema peamiselt millegi vastu, siis suitsu käib välja. Mõnikord on tulemasi ka. Saadki jagu. Ja siis? Vägel. Tõi koht. Seda kehva enam ei ole, aga muud ka ei ole. Kas ma nüüd võin? Ja muidugi see on nüüd see koht, kus võib vajelda 48 tundi järjest. Aga siin on nüüd vaja tõesti luua uusi konstruktsioone. Ma arvan, et need, mida on siin üksteisel jutustatud kõik need aastad, tuleks võtta tõsiselt käsile. Ma arvan, et need ei toimi enam.